bienvenue à Pondamuka, le plus grand temple virtuel de prière réelle. Je suis Samuel Elimé, l'humble serviteur de la divine majesté, la voix qui crie dans le désert. Je vous transmets la paix du Christ. Alléluia. Notre méditation est tirée du livre d'Exode, chapitre 15, verset 25. Je lis. L'Éternel lui indiqua un bois qu'il jeta dans l'eau. Fin de lecture. Le peuple ne pouvait pas boire l'eau de Mara qui était amère, et l'amertume était née dans leur cœur. Pourtant, ce n'était pas le plan de Dieu pour eux. Mais par leur propre faute, ils se sont retrouvés dans une situation embarrassante. Y a-t-il de l'amertume dans ton cœur aujourd'hui? Dans ce cas, tu ne peux parler de bénédiction, car il est écrit de la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas qu'il en soit ainsi. La source fait-elle jaillir par la même ouverture l'eau douce et l'eau amère? Jacques 3, versets 10 à 11. Parfois, à force d'être déçu, vous accumulez de l'amertume. À chaque déception, vous accumulez. Et à la fin, l'amertume vous habite. Vous changez sans vous en rendre compte. Et cette amertume indispose votre entourage, qui ne reconnaît plus la personne douce que vous étiez. Et vous-même, vous ne vous rendez pas compte de la personne amère que vous êtes devenu. Alors nous allons prier pour que Dieu, qui a indiqué à Moïse la solution pour adoucir les eaux de Mara, alors Dieu qui est le même hier, aujourd'hui et le sera demain, qu'il agisse dans votre cœur pour enlever toute amertume, afin que ces bénédictions rejaillissent pleinement dans votre vie et que vous puissiez le célébrer. Alléluia. Respirez et commencez par pardonner tous ceux-là qui vous ont fait du tort. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, toi qui es le Dieu qui pardonne de génération en génération, j'élève la voix aujourd'hui vers toi pour que tu enlèves toute amertume du cœur de ton enfant. Toi qui transformes le bois sec en bois vert, toi qui transformes le cœur de pierre en cœur de chair, au nom de Jésus, par le sang qui a coulé sur le mont Calvaire, purifie le cœur de ton enfant. Car qui est Dieu si ce n'est l'Éternel? Qui est un rocher si ce n'est notre Dieu? Alors Père, ceins tes enfants de ta force, afin de les conduire dans les chemins de la droiture, à cause de leurs ennemis. Rends leurs pieds semblables à ceux des biches, et place-les sur les lieux élevés. Afin, Éternel mon Dieu, mon roi, que comme tu l'as dit dans le psaume 18, tu exerces leurs mains au combat et que tu leur donnes la victoire. Car toi, tu es celui-là qui n'a jamais perdu la moindre bataille. Aujourd'hui, Éternel mon Dieu, délivre tes enfants de l'amertume. Donne-leur la douceur, donne-leur la paix, afin que tu ouvres une nouvelle page dans leur vie que tu écriras de ta propre main, qui sera une page de gloire. Retrouve l'apaisement, ô mon âme,
puisque ton Père t'a comblé d'un bienfait essentiel, qu'il t'a arraché à l'abîme de la mort et qu'il a séché les larmes de tes yeux et assuré de nouveau tes pas. Ô Père, qui peut comme toi, la source de notre courage, l'artisan de notre joie et de notre victoire. Nous chanterons, nous célébrerons, nous magnifierons ton nom. Maintenant que ton Verbe a adouci mon cœur, conduis-moi, Père, selon ta volonté, dans les sentiers de la victoire. Conduis-moi, Père, selon ta volonté, dans les sentiers de la justice. Car je voudrais te célébrer, te glorifier dans la grande assemblée. Au nom et pour l'amour de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, c'est le moment de prendre votre bouteille d'eau. C'est l'heure de la guérison miraculeuse, de la restauration, de la délivrance. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu. La parole était avec Dieu au commencement. Toute chose a été faite par elle et rien de ce qui a été fait ne l'a été sans elle. Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Père créateur, voici l'eau que ton enfant tient entre les mains. Ta parole déclare que ton âme se mouvait au-dessus des eaux. C'est pour cela que l'eau est un élément naturel de force. Aujourd'hui, que l'eau que tient ton enfant entre les mains devienne l'eau et le sang, coulé des 5 plaies du Christ sur la croix, afin que lorsque ton enfant s'en servira, il soit débarrassé de tout mal, de tout sortilège, de tout envoûtement, de tout enchantement. Éternel notre Dieu, souffle puissamment ton Esprit Saint, afin de transformer cette eau, et lorsque ton enfant s'en servira, que ta gloire éclate dans sa vie. Dieu fort, Dieu unique, Dieu puissant, qui a créé l'univers, tu es l'alpha, tu es l'oméga, tu es le principe et la fin. Tu as sur tout être vivant pouvoir de vie et de mort. Alors Père, j'implore ta miséricorde aujourd'hui. Accorde la guérison miraculeuse, accorde la restauration, accorde la délivrance, pour que le sang coulé sur le mont Calvaire, qui nous justifie, ne soit pas vain, et que nous puissions faire partie des élus pour la gloire de ton nom. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Abonnez-vous, partagez et likez. Que Dieu soit avec vous.